Bismillahirrahmanirrahim. Maqalan mu'allifu As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Maki Al-Hasani Sahibu Mafahim yajibu al-musahah rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asradihi wa baramatihi wa barakatihi fi darini amin. Qala adillatu ma'alihi al-muslimun minat tawassul. Jadi nanti dalil-dalil menghadap ke atas ini. Adillatu ma'utawi iku bar mertelaki piro-piro dalile barang alaihi kan iku tetep ing atase ma al muslimuna utawi biro-biro Islam nyatane ma minat tawassul. Jadi dalil-dalil yang dipakai pegangan oleh orang-orang muslim daripada masalah tawassul. Yang pertama tentu Al-Qur'an yang dikedepankan, sebab seperti apa yang kita tangkap bahwa undang-undang ini ibaratnya di dalam syariah Islam ini kan pertama ini Al-Qur'an. Al-Quran ini sebagai UUD seperti apa di negara kita nih. Undang-undang itu UUD-nya, undang-undang dasar, maksudnya Al-Quran itu sebagai undang-undang dasarnya. Kemudian bawahnya ini adalah As-Sunnah. Tadi Sunnah Kanjeng Nabi ini sebagai undang-undangnya. Terus setelah itu turun lagi ada undang-undang kecil, ini namanya nanti sudah furu'iyah ijtihadi para ulama itu yang berkenaan dengan qiyas. Nah itu tadi Daud itu. Nah, yang pertama qala Daud sallallahu taala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtahu ilaihil wasilah. Ya ayyuhalladzina wong-wong akeh amanu kang beriman sapa ladina itaku takwa sira kabeh Allah ing Allah wabtahu lan muriyo sira kabeh. Niki karo ngiling-ngiling nek maknane awe dhewe mondok ngene. Kayak sembarang nek tak eling-eling kan ora lali. Muryo ilahi maring Allah al wasilah tamurih ing wasilah. Jadi ayat ini konkret menyebutkan bahwa ketika kita menuju Allah ini kita butuh wasilah, butuh nama perantara. Nah, ini surat Al-Maidah ayat 35. Wal wasilah utawi sing diarani wasilah iku kullu ma saben-saben barang. Ini definisi menurut Syekh Muhammad ini. Apa sih wasilah itu? Kullu ma iku saben-saben barang ja'alahu kang musdadeke ing masapa Gusti Allah sababan ing dari sebab fi zulfa ing dalem ngeparek ing dalem ngersani Allah. Nah itu satu. Kemudian wa wuslatan lan ing tumeka ila qadha il hawaiji maring tekani pira-pira hajat minhu kang saking Allah. Nah ini jadi definisi wasilah itu apa? Syekh Muhammad memiliki menyampaikan dulu wasilah itu setiap sesuatu yang Allah telah menjadikan sabab di dalam mendekat kepada Allah. Nah ini. Jadi untuk mendekatkan kita kepada Allah ini butuh wasilah, butuh apa? Butuh perantara. Kan tidak semua orang itu kan bisa langsung mendekat. Seperti gambaran yang paling benar ini kira apa ini? Logikane mawon kepengin nyedek nih presiden. Nah, ini kan lebih bisa mendekat ini kan pakai wasilah. Mungkin orang dekatnya presiden, staf khususnya atau keluarganya atau apa. Kita tidak kenal mor-mor langsung mendekat. Ini kan secara teori ya iso jadi gawe ini. Padahal menurut cerita orang-orang yang pernah ke istana itu, masuk istana itu minimal orang 3 dan dikawal itu. Orang 3 masuk, tidak boleh langsung gerutu-gerutu kecuali orang-orang gede loh. Kita mungkin ke sana ya itu 3 dikawal. Dan itu melalui tahapan-tahapan yang luar biasa. Lebih-lebih ini Gusti Allah, Insya Allah lah Gusti Allah ini yang mempunyai segala-galanya. Maka sumber yang pertama yang wujud ini kan yang mewujudkan Gusti Allah. Nah untuk mendekatkan kepada Allah, nah kita sebagai hamba nopo malih sing ra dipangkat kaya ini penyuluh dan mengatnya. Lalu orang mendekat dengan Gusti Allah tanpa wasilah, artinya mendekat tanpa wasilah. Nah ini kan kangelan. Ini secara logika ngoten. Dan termasuk wasilah ini bahan yang untuk muslah, untuk kita sampai pada apa yang kita harapkan dari Allah. Mulai berbagai hajat nopo mawon itu. Lawal madaru utawi nggon hubungane artinya tentang pembahasan via di dalam al-wasilah iku ala ayakuna yang ing atase yen arep ana lil wasilah iku kudu wasilah apa sing ana apa qadrun. Ini apa qadrun derajat wa hurmatun lan kehormatan indal mutawassal. Dene indal mutawassal derajat dan kehormatan ing dalem ngersani zat kang den
tawasul itu dat kang den napa kang den gawe tawasul ilahi nuju maring Allah. Artinya sesuatu yang dibuat tawasul, sesuatu yang dibuat untuk sampai kepada Allah. Nah, artinya apa? Nah, bahasan kita di dalam wasilah itu, kita untuk bisa sampai kepada Allah berarti kita memakai perantara, yang mana perantara itu mempunyai qadrun, mempunyai apa? Derajat, mempunyai hurmah, ada kemuliaan. Tenggene kersane Gusti Allah. Kita kepingin mendekat presiden, berarti yang kita pakai tawasul, kita pakai perantara, berarti orang atau sesuatu yang mempunyai pangkat, yang mempunyai kehormatan, munggahipun apa presiden. Nah itu. Jadi awake dhewe arep nglamari wong, ngamar anake wong, misalnya kita pakai hadul wasat, kan itu nggih. Mosok arti toko-toko langsung dilamar ini kan ya, enggak etis. Jadi minta perantara yang dekat dengan calon morotua, ya nanti. Kan kalian nopo ben nopo dulu nek ada ngamar wong kan ngeten nih. Jangan masalah. Paling boleh moro-moro dijodohno. Moro-moro nimo lamaran ya. Jadi arep nuju ning sapa itu kan, oh anake kae. Ini kan digoleki sik sing cedhek karo kae sapa. Ha kan ngeten. Sing kira-kira disungkani iku sapa. Masyaallah. Nah itu kan gitu. Dona kembali Gusti Allah. Nah ini kunci daripada kita pertama memahami tentang wasilah. Bukan kita yang nuju tuh ya. Ini wasilah itu enggak, yang kita tuju itu sing napa? Gusti Allah. Ini kan hanya perantara. La walafdul wasilah utai lafaz wasilah itu amun, artinya tasih sumrambah, tasih umum. Fil ayah yang dalam ayat sing tersebut teng atas niku kamar keterangan taruh kamu seningali sapa sira ikmah. Fahuwa mongko lafdul wasilah iku syamilun mengkuli tawasul maring tawasul bidawat. Nah ini maksudnya masih umum ini. Jadi dia memuat lafaz wasilah itu maring gawe tawasul bidawati kelawan pira-pira zat al-fadilati kan utama nyatane minal anbiya saking para nabi wasolihin lan wong-wong saleh fil hayati ing dalem ketika urip, fil hayati ing dalem urip wa ba'da mamat lan ing dalem sakwise mati. Nah ini pertama. Nah, lafaz wasilah ini pengetahuannya masih umum. Jadi tidak ditentukan ini wasilah pakai makhluk, artis maksudnya pakai benda hidup atau benda mati. Nah, ini pengertian di atas ayat ini kan umum, masih am. Ya, artinya apa? Mengandung arti buat tawasul dengan zat. Artinya dengan sesuatu yang utama. Jadi koyot ini termasuk niku makhluk ya, koyot ini para nabi, tiang-tiang soleh. Ini tentu di hadapan Allah lebih mempunyai derajat. Ya, baik beliau-beliau itu masih dalam keadaan hidup dan juga napa saksampunipun sedo. Maka nabi para solihin itu ketika pun wafat pun ini masih mempunyai napa zulfa, masih mempunyai derajat sing parek tenggene Gusti Allah. Bahkan tenggene beberapa kitab kados gede kitab Manaqibul Auliya, Manaqibus Sholihin itu diceritakan bahkan wong soleh niku dekatnya itu tenggene Gusti Allah dan donga nyuwun tenggene Gusti Allah niki lebih mandi ya, lebih tumus dari wong Jawa ini ketika beliau sak badane napa sedo. Karena apa? Ketika masih hidup ini kan ada faktor nafsu ya itu lagi. Jadi jaluk no, mungkin kan ono nafsu, kayak mau nggak ono proposal itu oleh bagian, nah satu contoh kan gitu nih. Lalu wis mati ya, ini kan insya Allah, apa tujuan ini kan mau lillahi ta'ala. Proposal. Ini kan contoh mau. Ada mana waktu mau? Orangnya apa? Teman-teman ini dengan proposal terusannya. Lo kan saya zamannya proposal. Zaman itu proposal itu bukan berarti sesuatu sing negatif, enggak. Wasilah proposal itu gitu loh. Orang itu mengajukan sesuatu tanpa proposal ya. Bisa teko kan ini kan proses yang harus kita lalui. Apa jadi kiai wis. Lho ngene Gusti Allah ya harus ada proposal. Pakai hizib, pakai wirid ya kan itu ya. Pakai dungo dan seterusnya. Nah ini diterangkan itu bahkan mulai nanti ngirim secara langsung daunnya Mbah Yai Hasan Abdillah bin Moronggo Mafilahu itu ya. Nah beliau menyampaikan bahwa tiang niku nek wis mati, niku dungane luwih napa luwih mandi. Ya,
sebab sing mati niku jasate, rohnya tetap urip. Jadi menungso kan rohnya tetap selamanya hidup. Adapun dikatakan mati karena rohnya pisah dengan apa jasad. Nah ini tok. Berarti digambar normal wong niku gur pindah tempat. Cara manuk niku pindah kurungan. Ngoten niku tok gambarannya. Maka Mbah Yasan Abdillah niku ndawuhna wong mati niku ora iso ndongakno awake dhewe ning iso ndongakno wong liya. Nah, ini prinsip ya, dan itu ditemukan dengan kitab-kitab Ihya Jobin jenengan tingali insyaallah ada. Nah, maka teng mriki disampaikan wa ba'dal mamat. Sesudah mati pun beliau-beliau al-anbiya wa sholihin ini mempunyai martabah, mempunyai hormah wonten indallah. Wabil ayat, nah ini ada malik. Wabil ayat lan kelan ayat bil amal lawan napa? Wabil ityani maksudullah. Wabil ityani lan kelawan nekani bil amal kelan pira-pira amal as-sholihati kang bagus alal wajhi ing atase dalan al-ma'muri kang den perintah apa bi al-wajhi. Nah, artinya apa? Kita tawasul tenggene Gusti Allah ini bisa pakai zat, artinya sesuatu yang lain atau dengan amal yang kita lakukan sendiri, dan amal yang baik yang itu sesuai perintah Gusti Allah. Contoh nih, nah kita mempunyai tujuan riyadhah, mempunyai hajat, pengen anak soleh dan lain sebagainya, ya mungkin ditirakati, diposoni. Ini kan poso termasuk kan perintah Gusti Allah sing al-makmur beh. Terus nopo nek waktu netone disodakoi lho, ulama niku mboten ngawur gawe riyadhah niku. Nanti kan enten toh putrane netone si fulan anakku sing nomor 3 tak gaweno siko gulung. Nah, tak kekno bocah-bocah ngaji. Niate napa nyodakoi netone anake. Sedekah niki al-makmur beh kan. Nah, digawe perantara untuk nyuwun Gusti Allah supaya anake dadi bocah sing saleh. Satu contoh ini dan lain-lain pokok amal yang baik ini bisa dipakai perantara kita nyuwun dan mendekat tenggene Gusti Allah. Nah, prinsipnya seperti itu maksudnya. Wali tawassul biha ba'da wuqiha wali tawassuli lan kedue tawassul biha kelawan amal ba'da wuqiha ing dalem sausit nggone amal itu. Betul. Terus wa fima sa napa niki? Satasma'u ya minal hadis wal asar. Wa fima lan iku ing dalem barang satasma'u kang bakal ngrungu sapa sira ing ma artine ma minal hadis saking pira-pira hadis wal asar lan pira-pira asar. Bil asar ini dawi sahabat, dawi para tabiin, ini namanya asar. Kalau hadis niku sunnah kanjeng Nabi. Sunnah niku ana sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah taqririyah. Sunnah qauliyah berarti dawuh-dawuh kanjeng Nabi ini namanya juga sunnah. Sunnah fi'liyah berarti apa yang dilakukan oleh Rasulullah ini namanya juga sunnah. Sunnah taqririyah apa yang dilakukan oleh orang lain, oleh sahabat dan kanjeng Nabi membenarkan, kanjeng Nabi merestui, ini namanya sunnah taqririyah. Lah asar ini yang dilakukan oleh para sahabat dan tabiin, ini namanya asar. Ma utawi barang mubtada akhirnya. Jadi di dalam apa yang bakal engkau dengar dari beberapa hadis dan asar ada sesuatu yujli ya tadi yujli kang mertelaake apa sima laka maring sira hadal umum ing ikilah dalil umum atau sumrambah niku wau wadihan kelawan nawa pertelo fa'alqi. Nah, ini bakal ada yang jelas nanti ditokno nang isor-isor ini mulai dari hadis atawasul bin nabi qabla wujudi. Nah, ini kan dawa nih maka akan diterangkan secara rinci oleh Sayyid Muhammad ngeten. Lah, contohnya ngeten fa'alqi. Nah, ketika itu disampaikan fa'alqi mongko nibakno sira asama ing pangrungu ira wa anta hadite sudah syahidun wong kang nyekseni. Artinya apa? Perhatikan pendengarmu betul ini. Apa yang nanti disampaikan menjadi dalil-dalil ngisor ini ngeten. Tujuannya apa? Litaro supaya ningali sapa sira yen ana ing sakmene kelakuan iku kok sabata. Nah, ini teman-teman tetep apa tawasul di kelawan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla wujudihi ing dalem sadurunge wujude kanjeng Nabi wa ba'dahu lan ing dalem sakwise wujudihi fid dunya ing dalem dunya. Nah, ini lah supaya apa? Engkau perhatikan dalil-dalil untuk babak misal niki satu-satu pahaman, perhatikan tujuannya apa? Supaya paham bahwa kanjeng Nabi ini dipakai tawasul sebelum beliau wujud. Kanjeng Nabi saat dulu diwujud, no, niki pun digawe tawasul. Kemarin kita sampaikan ketika kanjeng Nabi qabla wujudi Nabi Adam, niki termasuk
ketika tobat dengan Gusti Allah, jaluk sepura dengan Gusti Allah, niki napa bijahin Nabi Muhammad. Dan itu niki lho. Adam kok ngerti kan Muhammad durung napa? Durung wujud. Nah, Nabi Adam, nah itu ngene bab niki kan enten iki nggih Nabi Adam niku napa matur ketika kula jenengan damel, jenengan ciptakne sadurunge ditiupno roh, ngoten nggih. Terus ketika ndelok teng napa setelah ditiupno roh terus urip nguasi ning dhuwur niku tengene arus teng cagak-cagak arus niku enten tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho, wong sing tulisan namanya digandeng karo Gusti Allah iku mesti wong mulya, gak mungkin nek gak mulya disandingno karo Gusti Allah. Ini salah satu jawabannya Nabi Adam. Padahal jenengan tidak wujud ini. Ini salah satu contoh. Nah, terus kemudian babak tahu sakwise wujud Kanjeng Nabi nggih didamel tawasul. Jadi enten mangke tengan fi dunya ing dalem dunya. Wa ba'da mautihi lan ing dalem sawise sedone Kanjeng Nabi fi muddatil barzah ing dalem mangsa ana alam barzah. Dadi Kanjeng Nabi teng donya sawise wujud tasik sugeng nggih damel tawasul. Kanjeng Nabi sak badane sedo wonten alam barzah nggih damel tawasul. Bahkan wa ba'dal ba'si lan ing dalem sawise den tangekake saking alam barzah saking kubur nggih fi arasatil qiyamah ing dalem pelatarane dina kiamat. Ini luar biasa, ini kan prinsip. Nah, maka tawasul itu nggih didamel tawasul itu setunggal niki zat makhluk sing duweni pangkat tenggene ngersani Gusti Allah. Nah, dadi tentune ngoten. Baik zat itu qoblal wujud, ba'dal wujud dan napa ba'dal mamat. Contohnya kados Kanjeng Nabi. Pokok indah Allah sing duweni derajat itu bisa dipakai tawasul. Atau al-a'mal as-sholihah. Jadi yang kita bisa lakukan sendiri yang sesuai dengan al-ma'mur bih minallah. Tadi amal itu sing diperintah kali Gusti Allah. Ini salah satu contoh. Demikian kula kinten segedi tentang dalil-dalil tawasul untuk mukadimah ini. Nanti disebut ngene bab niku tawasul dengan Kanjeng Nabi sadurunge wujud. Itu kan ada hadis tawasul Nabi Adam. Nah, itu ini menarik sebetulnya nek di prinsip-prinsip itu. Bahkan Ibnu Taimiyah yang menurut pengikutnya Ibnu Taimiyah itu menolak tawasul, ternyata di sini ini disebutkan Syekh Muhammad bahwa Ibnu Taimiyah itu sebetulnya tidak mengingkari tawasul. Kemudian Abdullah bin Wahab ini enten Abdul Wahab itu ya yang katanya pengikutnya tidak pakai tawasul, di sini justru disampaikan oleh Syekh Muhammad, dinukil dari kitab-kitab beliau ini bahwa beliau juga memakai artinya juga merestui dengan adanya tawasul. Demikian saya kira Pak Koordinator cukup ya. Siap. Nah, mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Nanti itu selanjutnya bisa kita diskusikan mengenai bab ini dan lain-lain. Mudah-mudahan ada manfaat barokahnya. Hadanallahu wa iyyakum wa nafa'anallahu wa iyyakum wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.